Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let us all kneel as we pray the Jubilee Prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seed of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth. When, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sepulcro
Maya payabak po kay katamungan. Ing pari tamo po magmisa, Irreverendo Padre Elmer D. Magat. Oy ni in metong amatalino at tapat na birhen, amintang kambening makasinding sulu, bansa lubong kingkeyang Gino. Pagmasusyan tayo po ngeni, ing kapigaganakan kang Santa Escolastica. King lagyoning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatiliya kay kayo. At keko ang timurin. Pasaup tamo kang Santa Escolastica, king pamanyawad tang kapatawaran at pakalulok king Gino, batang maging lalong karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ginui ka ing linalang king maulanang kaladuang Santa Escolastica, Gino pakalulu. Gino pakalulu. Ginui ka ing pialimbawana ng Santa Escolastica, king pamakisan metong na king Diyos, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginui ka ing menantabe kang Santa Escolastica, king pamipatutuna kang Kristo, Gino pakalulu. Gino pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tatu pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad na rin kasalanan tamu, idala na kata sana king biye alangang ka. Amen. Manalangin tamu. Oy paming mayupaya, kabang gaganakan mi ing kapiesta ng Santa Escolastica, adwan mi ing asuywan ka kambening lugod, at akamtan mi ing ganap atula kapamilatan ding kayang alimbawa. Itiadwan mi king kapamilatan ng ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambemu at ning Espiritu Santo, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Genesis. King kamumulan, lelangan ning Diyos ing banwat yato. Alaya pang kamasalesen ning yato, tatakpan na ning dalumdum ing kalalaman kabang titsyup yaing tutong masikan na yangin, babo na ning danuman. Nga na ning Diyos, mikating sala at linto ing sala. Ikit na ning Diyos king mayap ing sala, kay bat kewanin niya ning Diyos ing sala king dalumdum. Inawas neng aldo ning Diyos ing sala, ating dalumdum naman inawas neng bengi. Mira sing bengi at di natanging abak, ita yaing mumunang aldo. Kaybat nga naning Diyos, mikating maragula soklob, pila tandaring danuman, ban pikawan yan, ing danuman, at iti ing milyari. Lelanganin ning Diyos ing suklob, at kewani na niti ing danum, babo ning suklob, king danum lalam na. Inaos ning banwa ning Diyos ing suklob, mira sing bengi, at dinatang ing abak, iti yaing kaduang aldo. Kay bat nga na ning Diyos, mitipo ning danum lalam ning banwa, king metong alugal, banlunto ing malanging gabon, at iti ing milyari. Inaus neng yato ning Diyos ing gabon, at ing danum mamitipon, inaus neng dayat malat. Ikit na ning Diyos, king iti mayap.
Kanita nga na ning Diyos, paltoyang miyaya diwang tanaman ingyato, balang uring tanaman ami kakabini, at balang uring tanaman amamunga kingyato amakibutol kilog. At iti ing milyari. Pepalto no ningyato, ring miyaya liwang uring tanaman amamungang ating butol kilog. Ikit na ning Diyos, king iti mayap. Mira sing bengi at di natangingabak, iti yaing katlong aldo. Kaibat nga na ning Diyos, mika ating sala, babo ning banwa, ban mikawani yaing aldo king bengi. Maging tandala karing panahon na pakatuldo, ampon karing aldo at banwa, at magsilbilang sulu king sikluban na ning banwa, ban aslagande ingyato. At iti ing milyari. Lelangan na ning Diyos, dingadwa mga ragula sulu, sunlagya ing maragul kareti kabang aldo, at sunlagya ing malati neng bengi. Lelangan na naman ding batuin. Binili nala ning Diyos, king sikluban ning banwa, banas lagande ingyato, bansunlag ning aldo at neng bengi, at ikawani na ing sala, king dalumdum. Ikit ning Diyos, king iti mayap. Mira sing bengi, at dinatanging abak, itiya, ing kapat ayaldo. Ingamano ning Ginoo. Salamat kay Diyos. May paligayan niya ing Ginoo king sabla ng lelangan. May paligayan niya ing Ginoo king sablanang lelangan. Purian me ing Ginoo o kaladwa ko. O Ginoo akana kong Diyos. Ing degulan mo emo nano. Makahimalan ka king dangalan at kamalan. Makabalabal ka king sala. May paligayan niya ing Ginoo king sablanang lelangan. Matatag neng binili ing yato, king keyang katatalakaran, at eya mugun kapilanman. King dayat malat at karin me, belabalan, at ding bundok, lumbuglo, king danom. Mi pagalayan niya ing Ginoo king sablanang lelangan. Payagusan mo ring sibol karing lambak, ban magus pila tandaring bundok. Karindutong lelera, ring ayop manyalela at magpasyukla pa. Mi paligayan niya sa ing Ginoo king sablanang lelangan. O Ginoo, ring kekang lelangan, ela mabilang-bilang, king mitmong kabyasnan, kekalangan lelangan, mitmuyay yato, karing kekang lelangan, purian meng Ginoo, o kaladwa ko, Alleluia. Mi paligayan niya sa ing Ginoo king sablanang lelangan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Purian me ing Ginoo Jerusalem, tutubod ne ing kayang amano king yato. Alleluia, alleluia, alleluia.
king ginumanatiliya ke kayo. At kekan timurin, Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Marcos. ligaya keka o Ginoo. I Jesus at ding kayang alagad, inyang mekadalakit nala, king dagat-dagatan, sinadsadla, Genesaret, at tinalire ka rin ing bangkara. Inyang lalakwan dane ing bangka, akilala ring agad ding tao i Jesus. Inya pe malitara karing tao, karing balen a makapadurot, at tatalukila kaya ring meka balita ding karelang masakit nuya paman karin nuya paman munta karing balen syudad o baryo bibili dala ring tao ding karelang masakit karing plasa at adwanda kayo ing paintulutan na lasana agyang makatagkil mo man king lilip ng imalan. Kinayapla ring sablang mekatagkil kang Jesus. Ing mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po kay Kongan. Dindam tayo king mumunang pamamasa. King libro ning Genesis ing creation account bukas po misunduy ni ang gayang kapatayaldo ing binasa tangeni bayang e masyadong makaba ing pamamasa ketang lelanganin ing Diyos ing yatu amano mo ing ginamit na amano nga naping San Juan, King chapter 1 na ning kayang ebanghelyo, lelanganing Diyos ing sabla, kapamilataning amano. Ngeni king ebanghelyo, ding tao kakayapla, kapamilatanamo ning tagkil. Ilang tatagkil kang Jesus. Amano ing ginamit na ning Diyos, tagkil ing pakibat ning tao. Makanyan niya po ing kasalpantayanan. Bistaman manwala tamo, iti regalo ni nga pong Ginoo, kailangan tang makibat. Ing pakibat tamo bang kanita, mikahiling tamo, inga pong Ginoo gagamitan ng kayang amano, itamo naman gagamitan tamo ing tagkil tamo king Diyos. Inya kailangan tamo namang ilapit ing kakatang sarili kayo. Kalupa na ning gewada ring tao king gospel tamong ngeni. Lalapit la kang Jesus, tatagkilande. Istong sisimba tamo, makanyan ing malilyari, ing Diyos, papasyag ni ing kayang amano kaya katamu, itamo naman lalapit tamo kayo, batayang atagkil, bangkanita, kumayap tamo nung atin tamong sakit, nung ala naman spiritual healing ing adwan tamo kayo. Talakad tamo po para king panalangin ding malda, kapamilatan niting miyabe-yabe panalangin, manyawad ta king ginutang Hesu Kristo, emo para king kakatang sarili, at sarilitang pamangailangan nune para king meto ketawan nga tamong sumabi, Kristo, pakiramdaman mo kami. Kristo, pakiramdaman mo kami.
Para ka ring sablang Kristiyano, manalangin ta aking talapamyening sablang mayap abage, Kristong Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring tatalanupaya king gobyerno, manalangin ta king talapamahala ning metong ketawan, Kristo Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para karetang makatagon nge ni Keti, manalangin ta keyo, makakilala karing puso tamo, Kristo Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang mamawos keya king kasalpantayanan, manalangin ta para king pakalulu ning kekatang talapagligtas, Kristo Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Ngeni adwan tamo'y sarili tang kapagnasan. Manalangin ta aking Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Oy pa, lalapit ke arapan mo, kambening kasalpantayanan at lugod, banpuryan ing kayapan mo, at kilalanan ing pamangailangan mi. Adwan ming pakiramdaman mo sa ring panalangin, ayaklis mi king lagyo ng Hesu Kristong Ginoo mi. Amen. Mipuri ka Ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting tinape adarawon mi keka. Tinapeng ibat king gabun at pipagalaning tao, ban para ke kami magawang tinape ning biye. Mipuriyain Diyos, kapilanman. Mipuri ka Ginong Diyos ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap miya iting alak adarawon mi keka. Alak kay bat karing ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Mipuriyain Diyos, kapilanman. Ginawa ko. Manalangin kayo ngeni kapatad, bandeting kay katang daon, matanggapla arapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan sana ning Ginoo tindaon karinggamat mo, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyuna, king ikasapslala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Oy paming miglalang, akakit mi ing makapagmula lamong lugod king bienang Santa Eskolastikang Birhen at king pamipatutuna kang Kristo. Tanggapan mo sana reting ke kaming ayining kapuryan at ikatula mo ing ke kaming pamagdawon. Itiadwan mi king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya ke kayo. At keka antimuri, Iyat nayo laring pusuyo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit.
Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alanganga at lubos mayupaya, kingaldoy ti parangalan mila ring kekang santo, amitagulaling king biera kang Kristo, alangalang king kayarianing banwa. Emunanong lugod, ing pepakit mo ke kami, kabang awsan meng pasibayo ing ketawan, king mumunanang kalinisan, at agkatan mo keng takman ketiking yatu, karing kalam ning tutuking biye. Ulinita kambering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya ngaming magkanta. Banal, banal, banal. Banal yaing Ginoo, Diyos mayupaya, mit muyeng banwa, ating labwat kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan yang daratang, king lagyu, ningginu. Nuan yang daratang, king lagyu, ningginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan yang daratang, king lagyu, ningginu. Nuan yang daratang, king lagyu, ningginu. Tunay kapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana, reting ayin king espiritu mo ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami dawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan kinwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Pirasone at binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan at kadanye. Iti yaing kanakong katawan amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinuwaning kalis pasabayang pepasalamat keka. Binyene iti karing kayang disipulo at ngana tanggapan niya iti ikongan at menum kokan iti. Iti ya ing kalis ning kanakong daya ing daya ning bayu at alanganggang tipan. Amibubu para ke kayo at para karing sablang tao. Banketa mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potang kakanan niya tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami yang pasyag ang gana, king datang ka, king kekang liga,
ya. Inyang enigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ng anak mo. Darawon mi yake kay ting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo. Ban sumuyo keka. Mapakumbabami namang pagamuwa mo. King ikabingan sanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilo gayato. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco, ake kaming Papa, Di Florentino at Pasiano, ake kaming Obispo, dingke kaming pari, lalong-lalo na Inolasco, John Paul at Mark Anthony. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miye, at ding sablang mayang unabye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kaya benang Maria ing birhenin doning Diyos, kaya bening kayang esposo'y San Jose, kaya bering apostol, isanta eskolastika at ding sablang santo, at tinupad king malmung kaburian king kekabaning panahon, puriyan dakat paligayan kapamilatanang Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatanang Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutu kagumning banal ay Espiritu, pupuriyan dakat parangalan manggaman kingalangangga. Amen. Amen. Ngeni manalangin tamong mitmong kapanaligan kingibba karingamanong likwaning ginutamong Hesu Kristo. Ibami at banwa misambanya ing lagyumo, datang ke kami ing kayarian mo. Mi pamintuan ing lubmo, keti sulit ante banwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibya mo ke kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo ke kami ring salami keka, anti ing pamamatawad mi karing mi kasala ke kami. Mangay mo ke paisawul king tuksu, nunay ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginu king sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kekang pakalulu. Parati keng mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong ke kaming talapangabos. Puling ke kayong kayarian at ing kayupayan, ampoing ligaya manggaman king alanganga. O ginuming Hesu Kristo as sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babye ko ke kayo. Emo sana babalik danding ke kaming kasalanan, nunelawen mo ing kasalpantayanan ing ke kang iglesia. Pamayapan me at bilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginu manatiling parati ke kayungan. At keka antimurin. Pakita mo ing mikakametong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiya mo ke kami ing kapayapan.
Oy ni ing kordero ning Diyos, ya ing milalako king kasalanan ning yato, mapaladlangan ding mayawos king apuna ning kordero. Ginoo, Kinuha ko matampang tanggap keka, dapat ikasme nga mano mo at kumayat na ako. Mikatmuan langan king Espiritu Santo, at sa salitara ring makapagmulalang bagi, depatanin Diyos. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ibayo na sa niting Eukaristya, ingke kaming tetagan at sikanan, manatili kesa ng malapit keka, kalupa ng Santa Escolastica, kapamilataning pamananggap mi, king kasakita ning biye, bilang meto nga dake ning kasakita ng Hesu Kristo. Iti nga nadwan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Paganaka mo po, pepapadana ng apong noli, ing mic ning commentator. Bangkanita, luwang mo yung mararandam king Mike. Itamongan po, kailangan tang makibat at magkanta king misa. Kaburyana po ning kakatamong Paris Christian.
ing commentator, makapadaning kayang mic, kailangan itamungan, active participation, ing kailangan tamu, king misa, makibat at magkanta, uling aliwamo ing pari, ampon ing commentator, ing magmisa nune itamungan, medarawon tamu, king sakripisyo ning misa, paganakaya mo po ita. Ing ginumanatiliya kaya kayo, ito ko ring buntok yu para king bendisyon, ginubendisyonan me, ing balang metong asinimba kaya kami ngeni, pati na ring at king karelang pibale-bale. Makibat kaya sana king kekang grasya, kapamilataning pamaglapit mi keka, bendisyonan mo langan ding mag-birthday, ding mag-anniversary, at ding masakit, kalupa na ning milyari king ebanghelyo, ilapit dalakeka at kumayap langan king kekang upaya at ganaka. Itiyadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi, bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupaya ding kaya kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo, ing misa mi daune, umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos!